Good morning. Ei Zomite in Mangpau kisiam khol lo in ah, nitak hi ta leh good morning hi mai ahi ve. In, tu zingsang in ah, tu nitak lam in ah, biakinn sung i tun ciangin ah, khangnote in hong makaih in ah, praise and worship nuam takin ah hong makaih uh a. Kei bang i gamah tuiphum sia hi in ah, tuiphum za tuibel a kisun hi sam keng in ah, i khituite hong luangsak in ah, i khua uh, i khituite kiliak kha kei in ah, khitui an lam bang tu zingsang thei pan phial ka hi ve. In tuni in ah i khangnote, choir sate ahi zongin ah, praise and worship makaite i vekpi in ah pahtawi in ah khutbetna tawh muak phot dih ni ei guai. Lungdam ei. Hih bangin ah, hun pha ka ngah theih nadingin hun hong gelsak pawlpi kem siapa, siapa upi ahi zongin, tu zingsang in ah Pasian lunggulh in hong pai note khempeuh tungah lungdam thu hong ko nuam masa ing. Kei pen tu laitakin ah Kawlpi Emmanuel Tuiphum pawlpi ah assistant pastor ka sep laitak hi a, 2006 kum panin ah Cikha gam Kansauzang Tedim Tuiphum pawlpi ah Zangkong TBCY a kici Tedim Baptist Church Zangkong i theih ding ah hiah nukhawm tu laitak hong om thei in ah, nukhawmte pawlpi, TBCY pawlpite in ah hong khah Pasian nasem khat ka hi a, 2006 a kipanin ah amaute tungtawnin ah Pasian nasem thei khat suak ka hih manin ah tampi tak ka lungdam hi cih tawmkhat pulak nuam hing. A beisa hun in ah nukhawm bang zong dam lo kawmkal ah hong dam in ah, a diakin ah TBCY nute bangin hong it phadiakin, hiah America a om Nu Len Lun ahi zongin nukhawmte bangin ah Pasian nasemte it ngiat in ah, ko bang tua lai khua sangkah naupang hi panin ah, ahi zongin amaute itna le amaute zatna hang mahin Pasian nasem khat suak thei hing cih tua thu masa in ah tawmcik gen nuam ing. Tu zingsang in ah i hunte hi sitset in ah limci ka sa a, ahi zongin ah hun pha i ngahna sungah i vekpi in ah i kikup ding Lai Siangtho Philippi a lian 2 a neu 5 panin 11 ciang hong teel nuam masa ing. A vekpi in ah sim nawn lo in ah, Pasian kammal ahih manin ah honkhat sim in ah hehpihna tawh hong zui leu cin maw? Ken hong sim ning ei, no hong zui un la. Note in Jesu Khazih lungsim puakzia na nei un. Tua lungsim puakzia in Jesu Khazih in Pasian pianzia nei napi-in Pasian tawh a kizakim theih nadingin thatang hat thu a suang kei hi. Amah kiniamkhiat tawmzaw a, nasem lim a hong puazaw hi. Mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah a hong sun hi. Amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tung nangawnah sih ding a ut hi. Topa kammal a sim note khempeuh a thakin Topan thupha hong pia ta hen. Tuni tak lamin ah Jesu Khazih lungsim, the mind of Jesus Christ, ahih kei leh the Spirit of Jesus Christ cih tawh tha lakhawm dingin ah Jesu min tawh hong zawn nuam ka hi hi. leitungah i Khristian nuntakna sungah i mimal nuntakna ahi zongin, i bangkua nuntakna ahi zongin, i pawlpi nuntakna ahi zongin ah Jesu Khazih lungsim hong om ciang bekin ah kicidamin, kipumkhatin, kikhangto thei ding ahih manin ah tuni tak lamin Jesu Khazih lungsim ci-in ah thulu hong gual ka hi hi. Ei Zomite pen a beisa hi ta leh tuni ciang thu i gen ciangin ah topical sermon ci-in ah Lai Siangtho khat simin ah i deih teng kai panin ah theih teng balmal ci ciat hi ve maw? Ken pen tua pen theih teng balmal ci ka hi ve. I theih teng gen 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 in ah khatpa bangin bang ci hiam cih leh, sakhi in luitui luang siangsiang a lunggulh, Topa nang kong lunggulh hi, a thulu ding sakhi ci ci zazen ahi ve. In sakhi bang thulu hi leh bel mate, bang hong om mawk tam thei khang in ah. Ahi zongin ei mipil gam, mikang gam i tun ciangin ah America pawlpite na kikhawm zel uh tam? Thu a hilh ciang un ah tua bangin na kalsuan loin Lai Siangtho tang sung panin ah pericope ci-in, unit ci-in ah, den a i sim bangin ah simsuk in ah tua tungtawnin ah thu na kihilh uh ahih manin tuni tak lamin bangbang ahi zongin hih bulphuh in ah tha la ni ci-in ah hong zawn nuam ka hi hi. Hih Lai Siangtho, ahih kei leh hih a Philippi Lai Siangtho a pianna a nungthu tawmcik khat en lehang. A nungthu tawm khat en leng bang ci hiam cih leh, Paul-te, Silas-te, Timothy-te Pasian thu gen in ah Asia gam, Misia gamah hong pai in ah Pasian thu genin a om laitakin Troas khua hong tung uh hi. Tua laitakin Paul in ah mang khat na man in ah na mu in ah, tua mang sungah bang gen hiam cih leh, mipa khat in, Pasian nasempa sawltak Paul aw, kote gamah hong pai in ah lungdamna thu hong tangko in ci-in ah Macedonia pan a na sam citciat ahi ve. A lamdang thu khat a bang hiam cih leh, bang hangin Asia gamah Kha Siangtho in Paul-te lungdamna thu a gen dingin phal lo ahi hiam? What is the reason? Kei bang tuni ciang ka tel zawh loh thu hi. Pasian bang ka gei-ah om leh a dong nuam phial ka hi ve. Bang hangah Asia gamah lungdamna thu kigen ding phal lo na hiam? Bang hang hiam cih leh, lungdamna thu a tuntunna mun pen pianthakna om in ah, khantohna in ah na na nungzuih pahpah hi. Tua ahih manin leitungah hih Europe gam mah na khangto masa in, Macedonia gamah Paul-te hong pai-in tua lai-ah puansan zuak Lydia, puansan zuak nu tungtawn in ah pawlpi hong piangkhia hi in ah, sawltak Paul Roma khuapi ah thong a kiat, AD 61 panin 63 kikal pawl in ah vei mahmah, it mahmah ahih manin ah, hih Philippi pawlpi pen thong sung panin ah khitui naptui tawh a na gelh Lai Siangtho hi cih tua i phawk pak dingin ah lunggulh hi hang. A hang in bang hiam cih leh, a sung thu le a pua thu om a, a sung thu panin bang hiam cih leh, hih pen Macedonia i cih pen nidangin Yugoslavia gamah om in ah, tun bel Macedonia gam mah kici in ah, en bel i Tedim labu ah Macedonia gam mate, Macedonia gam na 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 cih pen tua bang a la bangah a om ahi ve. A sungah bang thu om hiam cih leh, Gentile mite le Judah mite na omkhawm ahih manin, tua lai munah Judah mite in ah a Gentile mite pen a ngeina uh zangsak nuam lai zang ahi ve. A vun ki-atna khawng, a Sabbath khawng ahi mai tam maw taw. Tua khit ciangin mi pawlkhat in ah ko pen a piangthak, a siangtho pawl hi ung. Ko pen a piangthak pawl hi ung. Tua khit ciangin ah, Euodia le Sintikhi a kici pawlpi sungah nasem upa nih pen, upa numei ci mai ni maw, unu cih lah lemtak kei in mate. In upa numei nih kinial ahi ve, a kinialna uh pen bang hiam cih leh Pasian na sem nuam. Denin ah, zan nin ah siapa kiang hi ta leh ka dot leh mission field 17 nei ung nong ci uh teh, ko SKBB Association khat in tua zah nei zo lo hi ung. Amen. Tua khit ciangin bang, Children Home Ministry zong nei. Pasian adingin ma na panna uh thupi ka sa hi. Topa'n a zom suak zo ding thupha hong pia ta hen. Khut beng ziahziah ding ne guai. Pasian nasem nuam in ah kinial ding thupi hi guai. Mate. Tua khit ciangin a pualam thu bang om hiam cih leh, Korin khua ah bang om hiam cih leh, sia kideidanna, sia neihtuamna, sia deihzawkna cih bang na na om in ah, pawlkhatte in ah kei Apollo pawl, no pen Saul pawl, Paul pawl cih bangin ah sia kideidanna na om ahih manin Paul in ah pawlpi a cidam theih nadingin, innkuan a cidam theih nadingin, mimal i cidam theih nadingin a kisam in bang hiam cih leh Jesu lungsim hi ci-in ah tha a na pia ahi hi. Ei pen a tamzaw phial in ah SKBBA mi i hih manin ah Sia Sian Za Mung thei ding hi ve maw? Leipi. Nidangin ko Zozang ah om ngei in ah, Zozang ka om lai un ah tentan hong pia ngei in ah, amau pen sia tampi tak om ahih ciang a, pawlpi mite in ah ko siate pen a tuamtuam hong cici ahi ve. Hih teng bel Sia Paupi bek hi in ah piahtana om ken cin ci ni ei maw? En. Sia pawl, pawlpi mi tampi tak hi mawk ahih ciang, mit nih vive tawh na en mawk uh ahih ciang a, thu sau hilh lo leng la, thuhilh siam lo hong cici ahi ve. Tom hilh lo leng la, a hilh ding thei lo ci ta zel. Aina, siate hawmthawhna in sia ba mi ton bang omsak ahi ve. Tua siate in ah thu a nget lian tak ciang a, mi ihmu pahpah lian ahih ciang maw? Amah bang phadawm lai. Amah sang a sia dang khat, a sia dang khat bel a min gen kei ni in ah, amah pen Sen bawl ba mi ton hi in ah, sia dang khat pen Kawl bawl ba mi ton ci phial ve a guai. In sia deidanna thu om ahih manin ah sawltak Paul in ah hih Lai Siangtho a na gelh ahi hi. Tua ahih manin ah tua Lai Siangtho sungah i et ciangin ah sawltak Paul in Jesu i lungsim pen nam tampi na gen lo in ah nam thum, suangthu bang ahih leh suangthu thum, mate, ahih kei leh laidal bang ahih leh dal thum cih bangin ah na na nei a. A masa in en leng a lian 2 a neu 6na i sim ciangin ah Jesu Khazih in Pasian pianzia nei napi-in Pasian tawh a kizakim theih nadingin thatang hat thu a suang kei hi. A Greek i et ciangin ah hih lai-ah bang om hiam cih leh Greek pen, a Greek ten kenoo na ci hi. Khai guai, Greek pau sin dih ne, hong zui dih vo leh kenoo. Kenoo. Na cih theih kei leh kel no o na ci mai uh. In hih pen Greek kammal hi in ah, ei i gam khawng ah pen Greek pau khawng zang leng pawlkhat ten EBC te a sa mawk ahi ve. Mate, a Satan vai hong sa phial mawk uh ahi ve. Lai Siangtho thak pen Greek tawh kigelh ahih manin ah i siam kei zongin tawmtawm mah thei ding thupi hi. En, nidangin ah Sia Go Khen Mangpau cih khat om ahi ve. Sia Go Khen pen thuhilh siam a minthang hi ven maw? Khatvei Zangkong a va pai leh Bible Society ten tentan pia in ah, tua a siate in ah, "Sia e, no na thei hiam?" ci hi tuak ahi ve. "Do you know Doctor Simon?" a cih leh, Sia Go Khen zong amah Falam thuat bek hi sam ahih cianga, "Yes, I know Doctor Simon. He is my brother. I am his brother. We are brothers," ci ci ahi ve. Sia Go Khen dan in ah English i siam tak kei zongin maw, Greek i siam kei zongin ah, tawmtawm gen bualbual lehang, tua pen a Mikang pau in ah self-emptiness, selflessness, kihawmsuahna. Ei i kiphatsakna, ei kipilsakna, ei kiletsakna khempeuh suahkhia hi mawk ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, Jesu i nuntakna i et ciangin ah, vantungah Pasian, Pasian Tapa vantungah a tukim lai pen, ama hihna khempeuh hong kilumlet in ah, hong tualniamin, nang le kei bangin ah mihing khat in ah hong kibawl ta zen hi. Vantung a siang mahmah mate, Pasian pen siangtho i cih mah bangin, a siangtho mahmah munah a om Pasian Tapa i cih pen, a nin mahmah belpuan sia sangin ah a nin zaw, nang le kei nuntak bangin ah hong nungta zen hi ve aw. Amen. Jesu zia pen maw, ute naute, Pasian Tapa a ut bangin ah David kumpi inn sungah a suak nuam le suak thei lo ding ahi ve. Ahi zongin ah hong suak het lo in ah, amah le amah tualniam kihawmsuah ahih manin Bethlehem hong suak in ah, gan an nekna kuang sungah hong kisial ciuciau, hong kisial ciuciau ta zen hi. Tunin Jesu i hihna i cih pen, i pilna, i siamna, i hauhna, i kiletsakna khempeuh, aw Topa, na mai-ah bangmah hi kei ei. Mangten, from egocentric, ego i cih pen attah mate, egocentric life to Christocentric life. Siamta kei leng Mangpau tawm khawng gen bualbual zel leng maw. Attah ဗဟိုပြုသော အသက်တာမှ ခရစ်တော်ကို ဗဟိုပြုသော အသက်တာ Tua pen Jesu zia na na hi mawk hi. Tunin ute naute, i innkuan bangkua sungah, i pawlpi sungah, i minam sungah i cidam theih nadingin tua mah kisam hi lo ahi hiam? Tua kenoo cih panin ah, a nawng kenosis cih Greek kammal hong piang in ah, Greek kenosis cih pen emptiness. Tua panin khat hong piang lai in ah, koinonia ci in ah, fellowship, mi tawh kilawmtat theihna, mi tawh tutkhop theihna. Tunin Zomi Christian Church pen Christian Church ahih manin ah pawl tuamtuam zong om thei kha mai ding na hi ve ua. Tua lai munah Jesu Khazih lungsim na puak kei uh a, ei i pawl hihna bek thupi sa in ah, tua i pawl hihna na sih dan na ten uh leh Jesu zia hong om thei lo ding hi. Nidang in ah Sia En No hong gen mah hi ve aw. Amah zong thu theih hau in ah, Luseite khat US pai ci ve. Amah pen Presbyterian te hi in ah, vanleng tung a tuan tak ciang a, vanleng lian mete in ah, nang pen teta lot ne na hiam cih bang dan a dong hi tuak ahi ve. "Are you a vegetarian?" a cih leh, tua pa in ah a lungsim sung bekbek ah, pawl lungsim tam lua i cia, "I am not a vegetarian, but I am a Presbyterian," ci ci se hi ve. Khau zazen ah, a vanleng tung nangawn pen mate, a pawlpi suah phial hi ve aw guai. Tunin i Khristian nuntakna sungah zong ei mi tampi takten tua hi mawk hi ei. Jesu zia bang hi lo in ah, i pawl lungsim mate, i kual lungsim, ahih kei leh Mangten localism ci in ah, i beh lungsim cih bang hong thahat thei ahih manin, tua lai munah Jesu lungsim pua ni ci in ah a thu khatna hong gen nuam ing. A nihna ah bang hiam cih leh i Lai Siangtho simsuk leh amah kiniamkhiat tawmzaw a nasem lim hong puazaw hi. Mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah hong sun hi. Nasem lim. Guai, Greek pau khat mah sinzel dih ni ei, doulos ci ni ei leh. Doulos. Doulos i cih pen nasem, ahih kei leh sila cihna hi ve maw? Slave or servant. Jesu Khazih pen a taktakin ah Pasian. Ahi hangin ah leitungah hong pai ciangin aman sila lungsim nei. Jesu in bang ci? Ka nung hong zui nuamte in ah ama deihna nial uh henla, a singlamteh pua in ka nung zui hen ci hi ve maw? Jesu i lungsim a nihna bang hiam cih leh sila, sila lungsim hi. Lai Siangtho masa tuni-in ah Sia Paupi hong gen 77 ah sila ci kha in um veng aw hiah. Hih a nauh sung a 2004, a 2010 Khup Topa phawkna kibawl sungah bel nasem lim ci-in ah. In Siazi Doctor Yuda Tan in zong a sikhan cun ci hi ve maw? A nih a gawm ci ni. A sikhan cun. Tua ahih manin sila lim ci-in ah kei bang ka pakta a, sila lim puakna ci ding hi hang. Sila lim cih ciangin ah Jesu in ah a sila lim puakna en takpi hi lehang, Jesu na a sep ciangin ama deihna bangin sem ngei lo hi. A sawlpa deihna bangin na sem citciat hi. Sila i cihte in ah a Topa deihna bangin semin, a Topa sawlna bangin a zui mite sila kici a. Tua mah bangin Jesu in zong na a sep ding ciangin, aw, kei thu hi lel ei, kei ut bangin sem ning ei, kuamah tawh kisai kei, kei zong Pasian tapa in ci het lo in ah, a Pa deihna bangin ah semin, koi lai munah kimu thei hiam cih leh, Mate lian 26 a neu 42na ah, Gethsemane huan ah a thuak ding gimna hangin ah thu ngenin ah, khua-ulte tui bangin luangin a om laitakin, Pa aw, ahih theih leh hih hai tawh hong kipelhsak in. Ahi zongin nangma deihna bang hi ta hen. Amen. Tua bang a ci thei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tunin i Khristian nuntakna tua hi den ve aw. Topa aw, ken tua deih vengin, a kei tua ci nuam vengin, kei tua ci ut vengin, ahi zongin ah nangma deihna bang hi ta hen i cih theih ding. Tua i cih theih kei leh i Khristian nuntakna cidam theih ding na baih lo in ah. America tutung kong paina pen Dallas a ka pawlpite hong sap hi in ah, kum 3 cinna in kong pai zawh America mah pana hong kihuau bang dan khat ka zak khat om ahi ve. America pana tangval khat in ah i Kawlgam ah nungak khat bangci dia parcel va la hi ci. Tua leh amah zong, a nungaknu zong ci ni, a zi hong tung, hong tun zawh sawt nai lo, tualtel nai lo. A lawmpa zong mai et nuam mate. A hiang a lawmpa pen kipasalsak, kiliansak hi tuak ahi ve. A lawmnu in ah nitak vai hong ciah tak ciang aw, u aw, na gim lua hiam? Tu nitak na duhte na na huan ing. Bang huan na hia a cih leh, aktui na na huan ing ei a cih leh, tu nitak aktui huan duh lo, aktui kan bek duh ci lian ci ahi ve. Tua tangvalpa in ah, pasalpa in zing tak cianga zong pai leuleu in ah, a lawmnu in ah, ka lawmpa in pen aktui a huan duh lo ahih leh tuni a kankansak ning ci lian, idea thoh lian hi tuak ahi ve. Tua leh zing tak cianga, u aw, na gim lua hiam? Tuni pen aktui a huan deih lo na hih teh zan nitak in ah, tuni pen aktui na na kansak ing a cih leh, tuni aktui a kan duh lo ci leuleu. Mawk a maw? A zing tak cianga, tua bang ahih mawk leh ka lawmpa peuhmah bel zing tak ciangin ah khat la kansak ning in, khat la huansak ning ci ta hi ve. A lawmnu zong idea thoh lian ta maw. Tua le lawmpa hong tung ta. Zong lawmte i a deih kaih zong hi mai thei maw. Ni thum thum aktui huan ding zong bai sam ken ci-in ah. Ahi zongin ah a zing tak ciang a aktui khat la kansak, khat la huansak. U aw, na duhduh ne in a cih leh, en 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 in a lawmpa in ah, hih na aktui na kan pen na huan ding hi a, hih na huan pen na kan ding hi, ci ta lawmlawm ci zen hi ve aw, guai. I lungsim sungah mate kiletsakna bulphuh hi leng i nupa nuntakna zong nuam thei lo. Tua khit ciangin ah Jesu i sila lim puakna in bang hiam cih leh, a nihna, Jesu na a sep ciangin ah a hoih penin sem hi. Serving at best. Tuni-in ah i Khristian nuntakna sungah kei bang tua kisam sa ing. No kei sang tel zaw ni cun a, company khawng na sep uh ciangin ah diktatna, integrity, mate, honesty kisam ngel ding a. Tua pen Jesu zia na hi mawk ahi ve. Na nasepna mun uah na cihtakna, na pawlpi upa nasepna ah, makai nasepna, na cihtakna, na thumanna pen Jesu zia na hi mawk ahi ve. Jesu na a sep ciangin ah sep kik ding cih peuhmah om lo. Cina damsak ciangin ah damsak kik ding cih om lo. A vek a complete. Mate. Taklam ka om lai un ah Sia Zel Thiau a cih khat om in ah, Sia bel hi kei in ah, Pa Thiau, sorry, Zel Thiau, hua khat tawh behlap kha zel ing in ah, Pa Thiau a cih khat om ahi ve. Amah pen tangvalpi kum 40 gual pawl hi in, singkhawng tuh a min a cial khat ahi ve. In amah pen nungak hoih nonote kiangah bel a va leng na nuam bilbel, a kua sawl bel thei lo maw tua bel. Khatvei Pa Mung Sian Mung a cihte in ah sing tuhsak in ah, a nitak tak ciangah a zawl len nading a ngaihsut tak ciangah sing bei mengmeng le ut mawk. Tua tak ciangah a sing puak khempeuh pen, singkhuk khat ah sing khat pen a tuh ding hi napi in, aman singkhuk khat ah pen singci 10 ta nak mengmeng mawk e. In a tua ah man le zong hi napi in, tu kong tun ciangah a sing hong po mawk ahih ciangah, nasep nei pan, inntek pan na mu. Diktat lohna mate. Tunin ute naute, i Zomite lakah Zogam ah zong maw, Kawlpi khawng ah zong hong ciah leucin, sazuksa a kici hang um pah lo ding hi uh ci. Bang suak thei hiam ci, sakolsa suak thei mawk ahi ve. A tungah sazuk mul bang om zawzen in ah, en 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 leng sakolsa khawng suak thei. I minam sungah ute naute, diktatna kisam hi. Tua ahih manin ah, nidang in ah civil society te in ah Kawlgam sungah integrity a om hiam ci-a research khat bawl uh ahi ve. A bawl uh leh tua integrity diktatna pen kang dektak ci. Koite sungah om hiam cih leh Buddha phongyite kiang le Pasian nasemte sungah tawmcik bel cian lai ci. Tua integrity pen i gam pen a kisiacip dektak hi ta mai ei ve. Tua ahih manin Jesu zia i cih pen na khat i sep ciangin ah, a neu pen i sep nangawn ah diktat a, a hoih pen a sepna hi. Tua khit ciangin ah Jesu sila lim puakna khat in bang hiam cih leh, mite sep nop loh mate, a neu pen sepna hi ci. Tua pen Johan a lian 13, a nungzuite khe a silsakna kimu thei hi. Tua ahih manin Jesu i lungsim suangthu bangin thumte lakah a khatna in ah kihawmsuahna hi a, a nihna ahih leh sila lim puakna hi in ah, a tawpna le a thumna ah bang hiam cih leh kiniamkhiatna mah hi. Khaiguai Greek pau sin zel ni in ah, Ta Pheino aw, hong ci vo leh. Ta Pheino aw. Ta Pheino aw. Kiniamkhiatna. Kiniamkhiat ciang bek hi lo hih lai-ah. A mite tanga maizum thuakna. Humiliate i cih ciangin ah, kiniamkhiat cih bek hi loin, a mite a dingin ah bawlsiatna thuak, sihna thuak, singlamteh tungah mate, gentheih hamsatna thuak. Zomite in ah, ute naute, kiniamkhiatna cih pen guallelhna ah interpretation bawl hi hang hi. A kiniamkhiatte pen a guallel kisa mate. Tua ahih manin ah i Khristian nuntakna sung zong tuni in ah kha lam taksa lamah, a diakdiakin kha lamah sang semsem mah ta leng, kiniamkhiatna pen guallelhna zang i ciang kiniamkhiat zo nawn lo. Aina. Na khat sem leng min kideih pah. Na khat sem leng mite pahtak ding, pahtawi ding, mite recognition kideih. Ahi zongin kha thu ah a picing mite pen kiniamkhiat semsem in ah, tawi i teh ciangin ah lek semsem le lei tawh kimat semsem mawk hi. Amen. Tuni in ah i Khristian nuntakna pen etphat huai ka sa hi. Ko pen unau tam in ah, unau kua pha ka hi ve ua. Pasal thum kizomsuk, tua pan a kei nuai-ah ka nau hi pan numei. Ka neu lai-a kheltat pian ka hih tak ciang a, saili khawng miten bawng le gamlakah zusa vasate va man uh in ah, va em uh in ah, zasan meh a va nei in ah, na nuam tuam e maw? Ken saili ka bawl le pen ko ak hi ta leh veng king veng pamte ak teng a khe bai mang mawk ahi ve. Kapsak zel ka hih ciang maw? Khatvei ka sanggampa khat in ah saili bawl bawl in ah hong ze-et se ven cin. Pa Bawi, saili na bawl bawl hang hia lai-a i akpi kha kei ni teh, hong ci se e. Tua a kha kei ni teh cin hong hehsak pah velval hi vaw. Kha mah ning, na na en pah ve. Cia saili kek in ka kap lian leh zong ngim kei veng aw, ka siam dan tuk pah ve uh mawk. Kipei pah velvel khong. Tua ciang a lunghimawh lua in ah tui va la ci ni maw? Hia khangnote in thei nawn kei mai nin, tui i khut a lai hi ci-in ah sing seuhseuh leng ak pen tai in ah dam thei ahi ve. A tua a tui lai in ka sin seuhseuh hang a la hong tai nawn lo. Ka baptize kei hang a la hong thokik nawn lo. Dah lua hi ta, bang cih mawk ding ci. Tua le ka u in ah, a tu va la, tu va la ci, tu va la. Ka dainawl khat vua dum to in ah, tua lai-ah va vui hiau. Ka sanggampa tawh va vui hiau. Tua khit ciang a ko lau ka hih ciang uh a inn pan ah taikhia vingveng, vak mang. Ka nu in ah khangno pasal vive ka hih man un ah, ka upipa pen huan tui buak ding cih bang, a dailen tui tawi ding cih bang, vok an la ding cih bang, ko tavuan hong pia khi, hong pia hi ve. Hong pia tingteng hi mai ahi ve. A nitak hong tun tak ciang a ka upipa in ah, Pa Bawi, hong thei ahih ciang a, Pa Bawi, vok an va, hong va laksak dih o ci. E, zenzen lai zang, tua nangma tavuan hi lo maw? I nu hong hawmsak sa hi lo maw? Ka cih leh, e, tam pau kiau, na a kap lup, hong ci lian mawk ahi ve. Ei, dan pha kei ei ci a, vok an va laksak. A dente ka u a nihna hong tung leuleu, tung leuleu ahih ciang a, huan tui buah ding hi leuleu. Huan tui la tam pha mahmah. Pa Bawi, huan tui va buaksak dih o, tuni beek, hong ci nawn ahi ve. E, zenzen lai zang den in zong udal ah hihsak hi ning in ah, tu tung bel hong hihsak zo kei ning, nangmah man buak o ka, tam pau kin, na a kap lup, hong ci leuleu mawk. A laisa hi piang kei mawk ei. Lawmte in ah a nai hong cian ta ei. Aina. A tawpna ah ka akpi kap lup khak pen ka pa mai-ah ka lah tak ciang ka pan pen innpi pana hong mu giugiau hi tuak ahi ve. Aman hong mu giugiau, ka hihna teng hong en giugiau inah, aman tua ka hih khitkhiat tak ciang uh a na lakhia lian inah a mul na bot in nitak meh dia ready na koih hi tuak ahi ve. Pa aw, i ak kap lup kha mawk ing in, a pi a tui lai hi mawk in ka cih ciang amah nui hiuhiau inah a thu teng hong gen ci ni maw. Tunin kong gen nop message bang hiam cih leh ute naute, i lungsim sungah bang guilty conscience nei i hiam? Mate, mi tung khatah i mawh ciangin ahi zongin, i nu le pa tungah i khelh ciangin ahi zongin, eimah gimzaw hi lo i hiam? Tua bang munte ah, "Oh, I'm sorry, khial ing ei, hong maisak in," ci leng niamtuh lehang, tua pen Jesu dan hi lo a hiam? A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Jesu i niamtuhna a sang penpen inah singlamteh ahi hi. Vantung panin leitungah, Bethlehem bawngkuang panin singlamteh tungah. Tunin ute naute, na Khristian nuntakna sungah nang mipil dingin kingaihsun lecin, ulian khat a kiniamkhiat hangin a pilna bei lo hi. Mihau khat a kiniamkhiat hangin a hauhna bei tuan lo hi. Mite in zakta zawsop hi mate. Tunin niam a tuh thei ding Topan thupha hong pia ta hen. Jesu i niamtuhna i cih pen a tawntung inah a kimang ding niamtuhna ahih maninah, Pasian in zong ama lai-ah a diary ah record hi ding hi ven. Pasian in thupha pia inah, ni khat ni ciangin pahtawi inah, vantung, leitung le leinuai ah omna khempeuh in tua Jesu pen khukdin inah ci ahi ve. Jesu in Topa hi ci inah pahtawi inah Pasian minthangsak hi ci zen ahi ve. Tunin niam na tuhna, sila lim bang inah na diktatna le na kiniamkhiatna, na kihawmsuahna pen a mawkna hi loin, Pasian in na reward ding Pasian hong koihsak hi zo hi. Tua ahih manin tu-in sang inah tampi gen nawn lo inah, i gennop bulpi Jesu Khazih lungsim i cih pen, ute naute, baih lo ding hi, hamsa ding hi. Kei zong a pua zo pah hi tuan lo hing. Ahi zongin hanciam ding hi hang. Tua bang tum ding hi hang. Khristian nuntakna i cih pen a kicing le a khawl hi lo inah, a mainawt, hanciam a kisam. Mangten sanctification ci inah sianthohna lam manawh a khawlsinte i hi hi. Tua ahih maninah tuni taklamin Jesu Khazih lungsim i cih pen kihawmsuahna hi-in, sila lim puakna le kiniamkhiatna hi. Ka tawpna dingin gentehna khat hong gen ning inah, ei Zogam mah zong hi kha mai in cin, innkuan khat om hi ci ahi ve. A nu tawh, a pa tawh, a tanu tawh nitak khat a lamet lohpi a inn sung uah zawhngeu pudung padang ci inah, zawhngeu a ta kei ci a pa heh lua inah, a mun phiau la lian inah a sat leh a zawhngeu sat kha loin a lalcin uh sat kha ci ahi ve. Lalcin pen phayai cia kitam. Zingsang tak ciangah a pa kisik, tua lalcin leikik nading sum la nei lo. A na nek tak ciang uh a, a tanu le a zi kiangah kisik inah, "Aw, zan nitak zawzen hai taktak i ngei, khial taktak i ngei. Hih tengah datmei om gige, datmei la phot a sala sat hi leng, a zawhngeu sat kha lo mahmah ding hi ngah. A tun i lalcin sat kham kha khong," a cih leh, innkuan lutang pa inah a mawhna pulak hi mawk ahih ciangah a zi zong om thei nawn lo. "Hi kei, hi kei, Cingno pa, nang i mawhna hi kei, zan nitak pen kei hing," hong ci ta. Bang ci hiam cih leh, zan nitak maw a lamdan zia, nidang tawh kibang kei, nitak dang tawh kibang kei. Mawl mahmah ing zan nitak. Nitak sima i kongpi ka khak hi a, Zan nitak in ah i kongpi khak kha lo kha khong, khak kha hi leng zawh ngei hong pai lo ding a, Cingno pan sat kha lo. Cingno pa mawhna hi kei, kei mawhna hi ve aw, ci leuleu. Aina, a nu le pan mawhna pulak, mawhna kituh mawk ta hi ciang a, a tanu zong om thei nawn lo, Cingno zong nu le pa khawl hi zawzen ahi ve. No mawhna hi kei, kei mawhna hi zo ve aw. Na theih uh hi ven. Nitak sim a i lup ding ciang a i lalcin sumit in, i bizu tung a ka koih tawntung zan nitak a bangci ka hiam? Zan nitak mah mangngilh sabuai tung a koih kha khong. Note gel nu le pa mawhna hi kei, ci ci zen ve aw. Tua lai mun pen nuam in um ing ken maw, ute naute. Tuni in ah kei mawh keng cih lam hi lo zaw in ah, aw, kei a mawh pen hing ci in ah, i zi i ta tungah, i pawlpi tungah, i Khristian nuntakna a hanciam thei dingin thupha Pasian hong pia ta hen. Pasian hong piak la khat hong sa ning. Zan nitak in ah ken na vekvang pai ding sa, na vekvang pai lo mawk na hih ciang mah tun hong sa kik kai ve. Hong pai leu cin bel sa nawn lo ding. Pasian hong piak khat hi in ah, kan Sauzang ka sep lai in ah khatvei gammang gawp kha e. Tua tak ciang a tom gen leng Pasian hong piak hi in ah. Gammang ka cih takteh bel a vekin hong gen kei veng in ah, nong telkhial kha ding uh ah. Tonzang pan a Mualkawi a pai e maw khe tawh. Tua pen lamkhial gawp e. I zan khuamial pia gamlak khua vak suk vak to kei in ah, tawpnate tung sam. En tua Pasian hong piak la khat hi ei. Sian aw, kei bang lel nong itna, sim leitung a mi mawh kei bang lel nong itna, nong lainatna lamdang zen mah sang ei. Na lenggah ah na nasem dingin nong telkhak zenzen. Sian aw, kei bang lel nong itna, sim leitung a mi mawh kei bang lel nong itna, nong lainatna lamdang zen mah sang ei. Na lenggah ah na nasem dingin nong telkhak zenzen. Sian aw, na hong itna lian lua, Sian aw, na hong itna lian lua, tepih ding dang om lo, Sian bang aw nong itna. Sian aw, na bang mu bang ngai veng, dik ciang sak mel kong mu zen tam. Na kiang va bang thaw lo hun hoihte, ai bang a la zen sing, dai dei aw in thangva na leng kawm leng e. Sian aw, kei bang lel nong itna, sim leitung a mi mawh kei bang lel nong itna, nong lainatna lamdang zen mah sang ei. Na lenggah uh ah na nasem dingin nong teel khak zenzen. Sia na na hong itna lian lua, Sia na na hong itna lian lua, pehpih ding dang om lo, Sian Mang aw nong itna. Sia na na bang mu bang ngai ve, cik ciang sak mel kong mu zen tam. Na siangpa bang leng kop ding uh nei hun nuamte, hai bang ngak la zen sing, sai dei aw in thangvan a leng kawm leng e. Sia na na bang mu bang ngai ve, cik ciang sak mel kong mu zen tam. Na siangpa bang leng kop ding uh nei hun nuamte, hai bang ngak la zen sing, sai dei aw in thangvan a leng kawm leng e. Sai dei aw in thangvan a leng kawm leng e. Topa minthanna hi ta hen.